Hello, my country people. How una dey today o? I don carry another one come for una today o. Na me be your correct tori girl on Tori Corner for Oweleke TV. My name na Loveth. The tori wey I carry come for una today na wetin dey happen for our country Naija. As dem don finish the 10 days protest like this, e come be like say federal government no listen to wetin angry Nigerian youth dey talk o. Na angry Nigerian youth don come out o, come talk say, hey, say another protest go start. Say if federal government no listen to dem o, say dem go begin another protest o, wey go start for October 1st. Say if dem start this protest for October 1st, say federal government, dem no fit do anything for dem. Dem don come out come warn President Tinubu, tell am say we dey give him till October 1st, so make he do something o, before dem go start another protest. As dem dey talk say Nigeria no get money, say country dey, see how people dey suffer for this country, eh? Hey. Na Nigeria don go Olympic o. Hey, wahala dey for this country. Dem don carry their self go Olympic. So Nigeria get this kind money go waste for Olympic o. The one wey happen for France, Olympic Game 2024, as dem don go, dem come tag am show for shame. Say wetin be this? People dey cry. Country wey dey protest say things no dey go well for the country. Na dem go Olympic Game, go spend 12 billion naira. Na so billion take go. Na the one wey provoke Nigeria be say these people no carry one single medal come. No single medal wey follow dem come back. No be shame be that? Country wey dem dey cry say dem no get money. Na more say Nigeria go go Olympic Game. People come dey para for comment section, come dey para for Twitter say why dem go even go before? Why federal government go even spend that kind money carry am go Olympic? The thing tire everybody o, but no wahala, no wahala o. Make we kuku appreciate those wey even go. Because e no even easy o to even for go for the show, e no even easy. But those wey go, we hail una well well, we hail una. At least Nigeria don represent for this year. Dem even come out for qualifier. E no easy. Make una well done o. Another tori wey dey for this country be say, hey, na Kano State, Kano people, dem don call for prayers for Nigeria o. Dem don hold serious prayer for Nigeria. Wahala dey. Na people come dey para for comment section say wetin dey happen for Nigeria no be something wey prayer go stop. Prayer no fit solve Nigerian problem o. Nigerian problem, e be like say some people even talk say na one man na be problem wey we get for Nigeria. I no wan call name o. Ha. Na one man. Everybody know. People dey para say which one be say dey call for prayer. Prayer no fit solve Nigerian problem. Kano State try o. Make dem dey pray for Nigeria, no wahala. If God go hear our prayer, no wahala o. But prayer no be our problem for this country o. We don dey pray for this country since. Prayer no solve am. We no dey talk say prayer no dey work o. Prayer dey work o. But when time for something reach, make dem do am the way e suppose be. Another tori wey dey for this country be say, hey, e get wetin happen for Lagos on Saturday, which is 10th of August. Say one woman and the husband follow dey come back from abroad o. Say as dem dey reach for Lagos airport, Murtala Muhammed International Airport, as dem dey reach the airport like this, na the woman tear im husband passport. Hey, the matter carry wrapper o. Na so the woman tear im husband passport. Wetin be the problem? We no know. Na people People come dey talk for comment section say e be like say the husband dey give am woto woto when dem dey abroad o. Hey! Na the woman carry the matter come Naija, say im go deal with this man. I never hear this kind thing. Now the one wey dey happen now be say immigration officer wey be their public relation officer don carry investigation o, say dem wan know why the woman take that action. Say na legal action be that. Say if dem find say the woman purposely do am, we no even know wetin be the woman wahala o, but wetin dem know say if dem finish their investigation, say the woman go face legal charges. Say e dey for their section B for 2015 constitution for immigration. Say the woman go face their legal charges. Say e no fit spoil federal government property like that. This is na passport o, international passport. Na this woman go tear like that. So wetin we dey talk like this, eh? You see, for this country, e get some kind things wey e no suppose do. Some people come dey talk for comment section say e be like say dem wan use am do comment o, do content, abi dem dey look for clout in Facebook and WhatsApp and Instagram. People come dey talk say even if dem dey do content, dem no go use federal government property. So wetin I wan talk now be say anybody, if you wan do your content, you go just look for another thing wey you go carry do your content, because when this woman go face this legal charge finish, her body go hear am. So any other person no go try am. E no go use Nigerian property do content o, because wetin e go face, your body go hear. No be Nigerian property e go carry do your content. You know wetin be international passport? International passport wey dey hard for people to get. You know how much dem carry to do international passport? Na e come Nigeria come tear am because think say e get right to do am. Now e don go face charges wey you no know. If e come out from this matter like this, any other person no go try am at all. Another tori wey we carry dey come today, federal government talk say NYSC no go receive the 70,000 naira minimum wage. Na corps members, dem don dey plan for their own protest o. Dem say dem go protest. Say if dem no pay dem that 70,000 naira, say dem sef go protest. Say they have the right to collect the 70,000 naira, because when minimum wage was 30,000, say na that time they begin dey pay 33,000. Now they don carry am come for 70,000. Say federal government go dey pay dem 77,000. Na NYSC coordinator come out come talk say e never get any directive o, make dem dey pay corpers 77,000. Na the matter we dey like this. This case na between NYSC corps members and federal government and NYSC DG. If dem no pay dem 70,000 naira, they say dem go protest. They dey ready to protest o, and they say if dem dey protest, say dem go wear their uniform, dey protest. So na the matter be this o. Make you tell us your mind for comment section o. We go dey bring tori dey come for you. Tell us your mind for comment section. Na me be una tori girl for Oweleke TV. My name na Loveth. Make una follow us for our social media handle. Follow us for Facebook, for Instagram, for Twitter, for TikTok. We dey there. Tell us your own opinion for comment section.